Паян Ҫамрӑксен театрӗнче халӑхсен хушшинчи «Сказочная палитра» фестиваль хупӑнчӗ. Куракансене Иосиф Дмитриев режиссер хатӗрленӗ «Асамлӑ вӑй» спектакль кӑтартрӗҫ. Тӗплӗнрех Алексей Енейкин. Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Иосиф Александрович Дмитриев хӑйӗн юлашки премьериччен виҫӗ кун пурӑнса ҫитеймерӗ. Иртнӗ вырсарникун вӑл йывӑр чирне пӑхмасӑр каҫченех кунта спектакль репетицинче пулнӑ. Урӑх театра килеймен. Тунтикун «Сказочная палитра» фестиваль уҫӑлнӑ хыҫҫӑн каҫпа унӑн куҫӗсем ӗмӗрлӗхе хупӑннӑ. Спектакль халӑх пӗр минут шӑп тӑнинчен пуҫланчӗ. Артистсемшӗн ҫакӑ уйрӑмах йывӑр самант. Анчах та кашни хӑйне ҫӗнтерсе сцена ҫине тухма вӑй ҫитерчӗ. Хулара унта вӗри шыв та хӑй тӗллӗнех юхса тӑрать тетсен те, унта кино кӑна мар, унта ресторансем те пур тет. Апатне те сана хушатӑн та сӗтел ҫине лартса параҫҫӗ. Ах, каятӑпах эпӗ анне. Сывӑ пул, тӑван ял! Михаил Желтовӑн «Асамлӑ вӑй» юмахӗ тӑрӑх лартнӑ спектакль чӑннипех те асамлӑ пулмалла. Чӑвашлӑхшӑн чунне пама хатӗр пулнӑ Иосиф Дмитриев вырӑсланса пыракан ачасене валли ятарласа тӑван чӗлхепе ҫырнӑ тивӗҫлӗ хайлав суйласа илнӗ. Вӑл ача-пӑчана пирӗн халӑхӑн авалхи ӑс-хакӑл пуянлӑхне курма, ӑна туйса илме пулӑшать, ҫирӗп чунлӑ пулма хушать. Эп вилсен хӑть тутарла ларт, анчах та эп ун чухне чӑвашла ларт тетчӗ. Ҫавӑнпа та чӑнах та вӑл килсессӗн питӗ нумай чӑвашла спектакльсем кӑлартӑмӑр ача-пӑча валли. Вӑл нихҫан та пьесӑсене ансат пьесӑсем шыраман. Вӑл яланах кӑткӑс пьесӑсем. Ӑна мӗнле театрта туса кӑларса ҫын патне ҫитересси пирки шутлатчӗ. Ҫавӑнпа та ку пьеса та Михаил Желтовӑн пьеси вӑл кӑткӑс. Вӑл чӑвашлӑх пирки, чӑваш ачисем пирки, чӑваш сӑмахӗ пирки. Спектакле кӗске вӑхӑтра пӗр уйӑхра хатӗрленӗ. Лолита Чекушкина композитор кӗвӗсемпе илемлетнӗ, ӳнерҫи Лариса Комиссарова. Костюмсене хатӗрлекенӗ вара Мускав художникӗ Мария Кошелева. Паллах, хӑйне евӗрлӗ пултаруллӑ режиссер яланхиллех тӗплӗн ӗҫленӗ. Сцена ҫинче те Ҫамрӑксен театрӗн пӗтӗм труппи вылять тесен те йӑнӑш мар. Ку халь паянхи премьера спектаклӗ юлашки пулчӗ. Иосиф Александрович мӗнпур вӑйне парса премьерӑна ҫитересшӗнччӗ ҫак спектакле. Утӑмпи пулсассӑн та ӑна театртан илсе килсе йӑтса килсе йӑтса пырса яратчӗҫ киле. Вӑл мӗнпур вӑйӗ, вӑй-халӗ, мӗнпур шухӑшӗ, тарӑн шухӑшӗсене юлашки виличченех тытса пычӗ. Вара киле пырса каласассӑн Эльби ун хӗрӗ «Папа, какой ты молодец! У тебя такой прекрасный спектакль» тесессӗн ҫав вӑхӑтра тепӗр татӑк сехетрен илсе кайрӗ. Республика Пуҫлӑхӗн гранчӗ пулӑшнипе лартнӑ спектакль «Сказочная палитра» фестивале хупрӗ. Ыран вара халӑх унӑн режиссерне Иосиф Дмитриева юлашки ҫула ӑсатӗ. Сывпуллашу Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Ҫамрӑксен театрӗнче 12 сехетре пуҫланать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Еникин, Михаил Солин.